Trí, dó, haon, náid. Dí ré blianann seo go léamh na nuaíochta don 8ú lá fiche de méabriain 2016. Agus ise tá siad ag damsa ar na dríd. Tá droichead nua tógchaí acu i dtéir tá mé gur rá Brooklyn agus Manhattan. Ní he. Brooklyn agus Queens. Ar nó tá mé ag túriscúr nuaíochta nuamhrach mar is as nuachta nuamhrach atá mé gabair. Ach tá go leor nuaíocht náisiúnta agus idirnáisiúnta le tuairt agam freisin. Go bhé tá snáithí cruaithe ar chrocha os cían aniscinis. Tá trí ghroichead cábla crochta mar a thugtar orthu nó cábla teantathe béidir deacair rá á dógáil in nuamhrach agus ibre híam tá na dríd seo le feiceáil soch farsing san Eorpanis sé fashion san Eorp dríd cábla crochta thógáil is cuimhin leam go bhfuil ceann os cían na bóine sílim in éireann agus tá ceann nua os cían na life. Droichead Samuel Beckett béidir níl mé cinnte ach tá si dá go bé ach ní achas in nuamhrach iad go dtí le déanaí. Rud eile chuir an iontas orm. Ní thiúir mé an téarm a béarla orbanis ach Einún go bhfuil siad agan in éireann le tamlain is, ní dóilem go bhfuil focail gaeilge ar an mó tógála. So tá rééis an téarma cábla crochta nó cábla teantathe a chuma. Tá idir iontas agus fatís ar an tóriscóir sa New York Times deir sé go bhfuil cuma téarcach ar na cábla. Deir sé go bhfuil siad beag ganín beag ró éitrich sa híal meafrach chun an droichead a chuineáil sús ar chrocha. Tá siad ag cléochlú lína na spéire a deir sé. Agus seo é an réise. Sin réise dá an scéal. Réise. Sin go déas. Sin seo é an chéad réise den droichead nuair a chríoch nófré ba gá réise an. Is dócha in náíre gur droichead gur gá droichead atá le lána I dro bháin a réise bháin agus lána sa eile ar a réise eile nó faoin réise eile sagam. Tá Kenneth D. Williams Marv. Cé nach cuma. Dún warfor be as Arkansas agus cuireadh chun bháis le déanaí. Tá an dúlgus dúirc James Hawkins an crónéir áitiúil an Fulangach an fearbhásathe a dhearbhú Marv. Tá sé déanta ag níos mó ná dhá ghosain uair. Job deacair. Tá rialtas Donald Trump i ggéirí bhóltaí go leor a bhailiú chun dlí sláinte Barack Obama a aisgarm
ní léir go bhfuil na vótaí sin aige agus dá réir sin tepaí orthb an beagráta céad lá bhaint amach. Tá plean cánach ag Donald Trump is cosúil. Ná bhac nach bhfuil an plean seo ach leathanach bháin. Tá fíor aspa sonraí sa phlean ach an taon rud atá eolas agan ná go mbeidh sé ag bogadh ní na billiún ach na drilliún dollar I dtreo na daoine is saibhre Americán. Dia ní tá an tír seo ag tiontú I dtreo na Argentíne. Is trua é ach is fíor é. Tá cibé an túsal Trump sé gceist ag rátaí cánach persanta agus gnó a scriosa agus forcháin faoi le a scriosa a bhaoiníonn an tacht churumsláinte in Achaoine Obamacare. Agus is bogadh airgid seo ó chistí stáit go chistí teaghlaigh. Na teaghlaigh is saibhre Americán. Tá sé seo ag chur achrannach politiúil bhonn faoi chunas Achaoine na tíre is fear úsáid. Úsáid is fear. An teas náisiúnta. Cheart do politiúirí poblachtánach túsáite a thuairt do Gearachánach nó don easnamh náisiúnta. Well, más mian leo éirí saibhir racha siad I dtreo Gearachánach agus cén treo a bhfuil siad dulta Gearachánach. Tá an teasnamh náisiúnta an chloch ba bhó faidirí na pháirtí phoblachtánach le bhliain tá fada sa darathait inis Gearachánach. Seo siompó arú iomlán, dul siar iomlán thosaíochtaí an pháirtí sin ach ní ráthas ag súil le Caithfidh mé an focail seo lorg. Mánam go gathe agus tá sé lorgcha agam chomhtheasfacht leanúnachas. Chomhtheasfacht leanúnachas. Ní raibh leanúnachas bith ag baint lena shíntí. Tá siad ag géirí go mbeadh seirbhís chomhtheasfachán. Lín. In chur na cuairte, tá prinsipal dlíthúil
Tá unanimous a bheith ag chur srían róchuacht na bhaimimeach dal is chosúil. Sé sin is cuma leo faoi fáirtí an Uachtaráin. Níl is hagam céar atá árá an sin. An Pentagon agus Michael Flynn. Tá an Pentagon ag fisrú cheall Michael Flynn ícíochtaí achtranacha. Dúrú leis go folasach gur ceart dó faoimhe a fháil de ícíochtaí arbe a fuair sé ó rialtais achtranacha. Bliain dár gcian fuair sé $45 million ó RT agus níor dhearbh sé é. Well, clíocht nóiméan sin sílim bhfuil an de nóméid scoite agam, níor úsáid mé má amadór ionach sin fá go bhfuil sé dubh ach dearan go bhfuil de nóméid sáirithe agam faoi seo. Agus tásúla go mbeidh muid a caint le chéile a rís sa a bhfad. Idir an dálín goim ra dé agus láma oribh go léir. Slán